posachedwa pa tikupasirani mmene anachezera pa interview ndi Matthews C. Ntumbuka lero pa 12 September 2024 pa Lunta Television. Ndipo Matthews Ntumbuka ayambisisa pa chiganizo chawo choyimira upresidenti ku convention ya UTM imene ikuchitika pa 18 November. Taonani interview ya Matthews C. Ntumbuka imene acheza lero pa Lunta Television. Mazuru nditu wa tsiku la lero program yathu ya Lunta exclusive interview nonse amene mukutitsatira kudzera pa Facebook Lunta Television komanso nonse amene mukutitsatira kudzera pa tsamba lathu la YouTube Lunta TV official tikulandirenso ndithu kuti madzulo opambana kwa inu. Dzina langa ndi Helbert Katanda, ndipo tsiku la lero program yathu ya exclusive interview ndili ndi Dr. Matthews Ntumbuka yemwe ndithu tingatsindike pano kuti ndi mmodzi mwa amene akhale akupikisana nawo ndithu pa mpando wa utsogoleri ku chipani cha UTM. Ndalondola pamenepo? Zoona ndithu. Chabwino. Kwa amene mukuyitsatira program ya Lunta exclusive tidacheza nawo koma nthawi imene timacheza nawo asadachite chisankho chodzayima nawo ndithu pa mpando komanso chojoina ndale. Tikambe kuti kucheza uku nkachiwiri iwowa ndithu as a politician ndikulandireni ndithu madzulo a tsiku la lero. Tithokoze potsekula zipata zanu kuti ticheze program yathu ya exclusive interview. Mwina tiyambe pamenepo kuti mudatiuza kuti mulingalira muchita chiganizo ndipo mukachita chiganizo mubwera poyera kuwauza Malawi chiganizo chija ndi chimenechi mwayamba ndale tsopano. Dzulotu ndi dzulo tayamba ndale tapanga announce ndinene kuti tapanga announce lachiwiri ndapanga announce kuti ineyo ndikuyamba ndale poyamba ndimanena kuti anthu angandipempha kuti ndilowe ndale poyamba ndimakana kenako ndinayamba kuganizira ndinayamba kufufuza kupanga zati akuluakulu komanso achinyamata komanso ndinalowa m'mapemphero ngati mkatolika ngati mkhristu nkhani yaikulu ngati imene umafunika kuyika m'mapemphero poyamba mudakuza kuti mukulankhulana ndi munthu mukumbukira ndi mapemphero amene mapemphero ake anali pa level yo mapemphero ukamapemphera kwambiri umafika pa level yoti umakhala ngati mukambirana ndi mulungu ndi mulungu atate munthu zopa atate ako munthu zopa ndi makambirana ndi mulungu ndi mukambirana muja kenako ineyo mafuna kuti ndikamalowa ndale ili ngati kuitanidwa maitanidwe kodi mulungu akundiyitana so akundiyitana okay ndavomera ndiye ndimadusa process imeneyo kuti akundiyitana ndikuvomera ndine wokonzeka ndiye kwa ine imene janali process ndizo anthu ena amaganiza kulowa zimasiyana koma ineyo ndithu ndadusa process imeneyo ndiyo ndafika kuti iyayi ndio ndale tithandize kutukula dziko lathu sitingadikire anthu ena kuchokera kunja kuzayendetsa dziko lathu ife amene nzika za Malawi tiyenera kuyendetsa dziko lathu la Malawi. Chakupangitsani kuti mfike pobwera ndi ganizo loyamba ndale nchiyani? Ine chimene chandipangitsa kuti ndilowe ndale chachikulu nchokuti choyamba ndikudziwa kuti dziko lathu likufunika utsogoleri wabwino. Atsogoleri kwambiri kumeneko koma pofunika so atsogoleri ena maka achinyamata amene ndikuthekera zimenezi anthu amanena tikukula nkatuza kuti ndife atsogoleri mawa lija ndi lerotu mawa lija lakwana komanso mpingo umatiphunzitsa kuti achinyamata tizitengapo gawo pa nkhani za ndale nkhani zoyendetsa dziko lathu. Chachitatu ine ndikudziwa kuti ndikuthekera kuthandiza kuyendetsa dziko lathu la Malawi kuzera njira ya ndale. Ndakhala ndikuthandiza pa chitukuko cha dziko lathu kuzera mu nkhani za kuyendetsa makampani pakati pa kuyendetsa business. Ndakhala ndikuyendetsa business yanga mwina zaka ziwiri pano pafupi zaka ziwiri ndi antchito okwanira 80 komanso ndathandiza ku mbali ya maphunziro nali mabodi angapo Catholic University komanso Mzuzu University Master University ambirimbiri mbali imeneyo pano ndiona ngati sopano kuchimake kwa utsogoleri kuchimake kwa chitukuko ndikuntunda kundale
nkhani yayikulu kona kundale ku kuyendesa dziko pamwamba sopano kutagwiragwira panopite kumwamba chichakuchititsani kuti mwajoyina ndale nawo kuti mukafike poti komene ndipikisane nawo pa mpando wa utsogoleri ku chipani cha UTM chifukwa choti anthu ankangokulira nani kumeneku kapena chifukwa choti anthu ankati mukhoza kukhala mtsogoleri wabwino? chifukwa cho imene ndalowera kumene nchokuti choyamba ineyo ndine membala wa chipani chimenechi kuyambira pa chikuyamba chipani chisanayambe chifukwa mkulucha maremu Dr. Saulos Kosima asanayambise chipani chicha ine nali mmodzi mwa anthu amene azizake amene anafusa maganizo oti anandifusa nali ndiona ngati nali 2017 kumapeto chakumeneko ndingo 2017 chontawe I think nali ku Kenya ndikamabwera every month makumanabe ndiyanoza kuti pamene zafika apa ndifuna ndiyambise chipani changa nditinakambirana akupanga maplani asanatuluke mwina so 6 to 9 months asanatuluke kunja kuti ayamba chipani timakambirana mwezi ndi mwezi ndiye ndakhala memba kuyambira pa chiyambi cha chipani cha UTM kuti ganizo mudali nalo kuti tsiku lina lake mudzatulukira ndithu nkukachita active politics. Ndikukumbukira kuti tsiku lina nauza kuti sogolani ife nthawi yati sina kwani ikadzakwana tizalowa koma tizothandizani mbali pacha last time nanena kuti mabwana amapanga ndale mwachani mastyle ndeti mapanga mastyle chifukwa mukuziwa zili ngati polisi ku polisi kuja ngati muyang'ane muona kuti a general duties amavala uniform a polisi a traffic acha amavala uniform ndi ma glove a white acha koma paliso a polisi a CID amavala uniform ngati koma ndi polisi so ine nali ngati CID chipani cha UTM kuti ndi polisi be koma savala ndena amati si polisi chifukwa ena alibe chipewa alibe chipewa ndio polisi ndi chipewa achabwino khumbo lanu oyamba ndale ndilotani mufuna mutakwaniritsa chani ku chipani cha UTM komanso ku dziko zitatheka kuti mwavoteredwa kukhala mtsogoleri? Ineyo ndikuona kuti dziko lathu la Malawi tatopa ndi nkhani ziwiri. Nkhani yoyamba tatopa ndi kuti dziko lathu la Malawi lizikhala limodzi mwa mayiko 10 au mphawi kwambiri mdziko lapansi. Chimene chichakhala takhala mmene nthawi yatali kwambiri tatopa ndi zimenezo. Zoona tonsefe mmene tinabadwira mpaka pano mpaka tikalambe tilikonkuja ku bottom 10 zimenezo zimandowawa kwambiri. Komanso chachiwiri ndicho kuti mutaona mu dziko lapansi muno akafuna kupereka example ya dziko limene zinthu zikuyenda kawiri kaya ndi nkhani ya maphunziro ya technology amanena za Rwanda. Nthawi zambi Rwanda nakhala kwani ine simuna nthawi very different from us, actually we're better. Koma akamafuna kupereka example ya zinthu zoyipa kumene kuli mavuto imakhala dziko lathu la Malawi. Koma mutaonetsa mumpeza kuti sikuti tikusiyana kwambiri ndi anthu aku Kenya kapena ku Rwanda konse kuti akalako ine pena pali just usogolera. We just need to fix that one. So ndikuona kuti ineyo ngati munthu woti dakhala mtsogoleri malo ambiri dziko la Malawi kuno ku England Kenya kwambiri ndikuona kuti ndikuthekera kuti ndikoza kuthandiza kutukula dziko la Malawi sizi kuti zingayende ndi munthu mmodzi yayi. Zifunika timu ya anthu amene angapange zimenezi. Ndiye ineyo ndikufuna ndikhale mmodzi mwa anthu amene angatithandize kuti dziko lathu lipite mtsogolo. Mutati musatire mbiri ya ine mupeza kuti konse kumene ndakhala mtsogoleri zinthu zimasintha, zinthu zimapita mtsogolo. Kuyambira ndili Nyamata kaya ndi ku Catholic Students Organization kupole kuja ndinapanga zinthu zipite mtsogolo. Kaya ndi ku Students Union kupole kaya ndi Oxford mene nali mtsogoleri wa ana school onse ku Africa 300 ndinapanga zinthu zokuti tizione kuti zinthu zikuyenda. Kaya ndi ku Share mene nali mkulu wa my young graduates onse amene nali below 30 nali 300 nali president wa onse my young people akuda nali kwa 5 or 6 there is another zone nakoso nasiya mbili kumene kuja. Kaya ndi kumalawi kuno nali president wa Malawi Engineers ndi zaka zazing'ono nali ndi zaka 33 the youngest president wa Malawi Engineers napanga zinthu zoopsa kumene kuja. Kaya ndi kumpingo napanga zinthu zoopsa ku area 10 mene ndimakhala ndine chairman wa area 10 mukafunza anthu mene kuja ndapanga zinthu zazikulu konse kumene ndimapita ineyo anthu amadziwa the signature ya ineyo ndiyo kuti ndigwire ntchito mariza saoneke basi nthano ya zoyankhula chani zimenezo tiyankhule pang'ono koma tigwire ntchito
mazasa aoneke impact ioneke chifukwa chake kwambiri kumene ndimapita amandipa sosokole koma tu anthu amasintha tazionako kangapo konse anthu akuchita bwino ku private sector akupita mboma ndi ukasintha anthu ayembekezere kuti Dr. Matthews Mtumbuka sasintha ineyo sindisintha in fact ngati ndizasintha nditachoka ndamaliza chifukwa andale timadziwa kuti ndi makhuluku mmene mwayamba ndalemu nanunso muvala ukhuluku nipite kusiku ya ukhuluku ndikaphunzire ukhuluku simuvala ukhuluku sitidzakamba za inu kamawa kuti Dr. Matthews Mtumbuka tinkadziwa kuti amachita deliver alowa kundaleku asanduka khuluku zimenezo ineyo ndi zimene zinganachitika kalekale chifukwa even ineyo ndanena kale kuti ndalezi zili maiko ambiri even ku Uganda for example ambiri ndale amayambira ku Makerere University kuli ma students president kuliso even parliament Makerere University their parliament my MPs jani anapanga modo ngati ya ndale zomwezi amapanga campaign drama jani what ngati ndale so muona kuti even kumene ndinaliko kupole ku Oxford zimene zinali ndale kulibe khuluku kulibe chifukwa ena ambiri so amapanga zimenezo koma ine ndimapanga zanga za clean ndi choyamba chachiwiri ine ndine munthu wa ma principles ndipita kumene ku ndi mission yoti tikasinthe zinthu nthawi ikakwana ndikachokapo kulikonse mmene ndagwira ntchito ine ya utsogoleri ndimagwira ntchito ya utsogoleri within a defined time kena kuti masiya kupanga zinthu zina uku ndikupita kundale ndikapanga nthawi yokwanira ndapanga impact ngati example basi taisirena I believe zichanganena bingu zicha kuti ndale kapena utsogoleri ndi relay race ineyo ndatenga ndayendapo ndipasirena zona echabwino nkuteka mwangotsekula kumene wireless yanu yakanema ya Luntha program yake ndi ya exclusive interview yomwe tikucheza kachiwiri program yonga yomwe ya exclusive interview ndi Dr. Matthews Mtumbuka tikukamba pano kuti lero title yasintha iwowa ndi mmodzi ndithu mwa omwe akupikisana nawo pa mpando wa utsogoleri ku chipani cha UTM mwati mdachiyamba kalekale zona kulitu makhokhomonjo amene akupikisana nawo pa mpando umeneyo wa mtsogoleri simuopa sindikuopa chifukwa kuti anthu a UTM ndi chipani chabwino kwambiri chokuti aliyense ali ndi mwayi wotenga nawo gawo pa ndale sichiyang'ana mbiri ya munthu kumene akuchokera maonekedwe chani tikuziwa pali chipani zina amachita kuziwa kuti chipani ichi uyena kuchokera kwakuti kuti zikuyendere kapena uyena kukhala mwakuti kuti zikuyendere ku UTM that's why mukuona so kuti pa president ku UTM kuli makandidate angapo chifukwa is very open so zokuti ndi akale chani imene silango cha ku UTM because anthu akudziwa kuti mtsogoleri amene akumfuna kuti ayendese chipani chathu ayina kukhala mwakuti ndi aliyense azipereka mfundo kuyesera kuti ma followers ma delegate aone kuti amene akufikira pamene pa ndi ndani ndi chimenecho ndimene chanipangisa kuti ndidziwe kuti ndili kuthekera kuti nanenso ndikuzokhala candidate chifukwa chake ndimatenga nthawi kuona kuti kodi ineyo ngati candidate akundifuna chifukwa nthawi zina munthu umaziyitana makuti uitanidwe ndimafuna ndizikamba pamene pakuti anthu akukamba kuti chani za ino ku UTM baja nena kuti malemu Dr. Saulos Costi na RDC within a week anthu anayamba kundifunsa kuti ndilowendale kuma inbox kuchani koma sungalo choti anthu akuita naye iweyo nena kupanga chisankho koma mukambira ndi anthu amanena kuti choyamba kuti ndikuthekera ena amene akuti andisatira amanena kuti mwambiri mene ndapita ngati mtsogoleri mayenda ena amanena so kuti ndine mmodzi mwa anthu amene ankamudziwa Dr. Saulos Costi very well finally my close friends ndiye kuti mwina ndine amene ndikakhale close to amene angapitirize legacy ya Dr. Saulos Costi Chilima ndi zina mwa zimene anthu akukamba kuti ndikuzokhala mtsogoleri ndipo ndikugwirizana nawo moti tiyembekezere kuti mukawina ndithu ndikawina ine nani akale tsiku lina kuti ineyo ndine Matthew Chinombo Mtumbuka Chinombo is ego ndi nkhwazi mbalame kapena tinene kuti so ndiye kuti ili mtengo muja ifuna ikatenge nkhuku
imaganiza imachedwa koma ikanyamuka yanyamuka basi ikatenga nkhuku ija. Ino simuzaona kuti nkhwazi kapena chinombo yalephera kutenga nkhuku ija. Muyankhula molimba mtima mwaponda mwala kapena molimba mtima mwala wake ndikuti anthu akufuna kuti akundidziwa, anthu akundidziwa ambiri akundidziwa koma ina sankandidziwa panayamba kundidziwa. Titapanga ma interview ndinu anthu amba kundiona wati ena mpaka no mtu maka speech ya Tuesday ja kuti nena announce kuti ndilo wanao ndale nditayala mfundo zanga ndaona ma comments ambiri ena kuti munthu isindika muzo pano ali ndi vote yanga ambiri sanena kuti ine atamwalira malemu South Chilima nene kuti sinza votanso koma na uyu mena upanga ndikavota nawo ma comments ali bwino so minaso mwaziona zimenezo ndikudziwa kuti as a product tayamba bwino koma tisanene kuti nkhondo ija yatha November ndikutali ndi tikumana nawo ma delegate kambirane ticheze kuti onse amve mfundo za ine tigwirizane ndi ulendo pano ndi pakane masengane nezo sinanga si ili ngati chess mukuopa kuti ena aone ndiulo because ndi majoka ena sinatu joka matusa boya majoka amene ku convention maplenga basi joka or reverse ndi joka timasi yakara ono game isiri bwino reverse jump mapeto koma ukapusaso joka jama imakusalira timing ine joka kuda ndisale manja ndikale kwambi ndi primary kawiri katatu koma ai kena ko timing tinaisati ya timing anthu rawo mulankhula ngati achilima mfundo zanu zimabwera mwauchilima chonchi mubera achilima munthu uja ndakhala nayo nthawi yatali ndi mwina one of the biggest fans of achilima ndineyo chifukwa timapanga ma meeting kunchito limodzi ku church what ndi nthawi ina iliyonse ndikakhala ndi achilima ndi manowa class oti kucheza ndi maganiza kuti akuganiza choncho chifukwa chani move ya kuipanga chifukwa chani chili chonse mmene apanga munthu uja ivi pamene akuyenda why where when zonse zimakhala very calculated amene ukalowa class umaona ndithu maphunzira so ineyo tikanena kuti mwina chilimaism the study of chilima ndikuti ine ndine mmodzi wa aphunzira a chilimaism. So people should expect kuti nsapato za chilima zija zivalidwa tsopano nsapato zija palibe amene angalowe size yatingwesa ndi 10 ndi palibe size 10 amene ali ndi phazi la size 10 palibe chifukwa analiwo wa chilima koma ukamafika ma size 8 9 ndi kuti uli bwino kwambiri uthakuvala ndi ene ndi chakuma 8 9 tili ana nthawi zina nsapato atisira ankolo peza kuti sikwanira timatenga ndithu kuikako zinthu sokolo kuja kuti ndipe zosokosera pang'ono kuti ndi koma ndiona kuti ati kuzavala mwina sinikathamange ndi sapato zimenezo koma kuyenda ndithu ndiyenda anthu azidabwa pang'ono koma saziwa kuti size yakula. Now let's talk about your philosophy. Mwaikamba nthawi imene mmalengeza ku mtundu wa Malawi kuti muyamba ndale maichula kuti plan, execute and deliver. PED. Mukutanthauza chani? PED. Malawi muno ndife dziko number 1. In fact tiyambise competition yathu ya maiko amene amadziwa kupanga maplani achitukuko pamene kuti kana mbani tipo saso maiko ambiri kwa Africa kondiletika top 10 the planning ija we are very good come execute mavuto ndi deliver tinali division 2020 timazira kuti isipita badala aindi na MGDS na growth and development strategy sinapite badala division 2060 tinaiga plan yoti first 10 years timene by 2030 tikhale medium income country pompano anatiuza kuti ikhala nga 2030 ja zikuvuta mbuyoba so ndi kuti no nkhani pa execute and deliver hapo nishwaka mtumbuka kubwera mene because ineyo execute deliver ndimakonda zimenezo execute deliver amene akuyapo ntchito ndine akudziwa kuti tikapita meeting ine ndimafuna kuti tikakhala ndi plan madate ndi ati siku lomwe timamba kuthamangisa basi ziteke within time zimene timapangira so ineyo ndi plan execute deliver with emphasis pa execute and deliver digwire ntchito tapanga plan tiyambe kugwira ntchito mapulani ambiri rwakanika ena ndawa mwachulapo mpawa mudzakwanisa bwanji zimenezi
choyamba ndi mindset change ichankanira nkulu cha amadziwa tu izizi tiyambe kusintha maganizidwe yathu tikhale anthu okonda kuyamba kugwira ntchito ndi amalaya amatha kugwira ntchito koma pamafunika anthu oti awathandize tithandizane kuti tiziganiza kuti zinthu ziziyenda mwa nthawi yake choyamba tikapanga plan tikhandi deadline ndipo deadline izikhala ngati ndene kuti chana alisaziwa kuti deadline ija we don't change unless otherwise koma ambiri akayika deadline imakhala ngati basi mara muno we don't achieve by that deadline ndi amadikira mukamati 3 months azamba kugwira ntchito kwa sala 1 week koma takwizana pano patiyambe kugwira ntchito pompano ndizimene tinkapanga so ku Airtel nali choncho Airtel zinthu zambiri zinali end of day same day makwizana mamawa mazuro munene kuti mwapanga zimenezo ndi ineyo philosophy yanga ndiyo kuti tigwire ntchito tikhale ndi impact plan execute deliver with emphasis pa execute ntchito execute deliver zioneke zipaso za ntchito yathu zioneke tigwire ntchito maso ntchito ibale nditu results kuti tagwira ntchito zatuluka ndizi atsogoleri ambiri amene mdziko muno takhala nawo anthu akhala akuloza zala ogwira nawo ntchito inuyo ngati mmodzi mwa amene adzapikisane nawo pa kuchipani komanso ngati zingatheke kuti mwawina mupita kukapikisana nawo pa mpando wa utsogoleri wa dziko nkhani ya okuzungulirani mmaimvetsa bwanji inuyo ngati Dr. Matthews Mtumbuka nkhani yokuzungulira ndizoona kwambiri ndipo nachita bwino kuti ndisanapange announce kuti ndikuyamba ndale ndinali ndi warm up ya pafupifupi 2 months 2 months ndikulingalira ndakhala ndipanga ndi amene ali mu frontline politics ndipo ndakhala ndikuona zimene zikuchitika amene amachitira amakati ma influence ambiri uyenera kupanga connect zinthu zimene akuyankhula zimene ambiri mundale muja amakhala ndi ma self interest ali ndicho linga iyeyo amakuuza zinthu nthawi zina kuti akuthandize nthawi zambiri komanso makhala chimene timanena kuti what's in it for me ineyo changa ndichiti so kama mvetsera anthu around you uzikhala ndi uzimvetsera mamode angapo mode yoyamba ichi yakunena chithandiza Malawi motani chachiwiri chithandiza bwanji ife ngati atsogoleri kuyendetsa dziko la Malawi chachitatu iyeyo intention ya yeyo mwina muliso ka intention ka munthu so kamaona zinthu zitatuzo zikuthandiza kuti uzimvetse bwino koma ngati umangomvetsera mbali imodzi mwa zitatuzo ndi utsogoleri ukanika chifukwa uzikhala kupanga miss some of the information ndiye uzimvetsera bwino ndi kupanga so timati upangeso cross correlate umve kenako ukhale ndi system yopanga ma decision sungangova mbali imodzi ndale is a very different game ndipo ndikutha kuiona kuti okay game ili different it's a system it's a system achabwino kuli migwirizano ya zipani zosiyana previously tidaona chipani chanu cha UTM chitalowa mu mgwirizano ndi chipani cha Malawi Congress Party sindikudziwa kuti are you supporting any of these alliances? No, not at all. I mean, if you look at it actually, ifeyo ichi chikhala chisankho choyamba so chachiwiri chikhala chachiwiri kupanga choyamba chinali 2019 UTM inalowa pa chisankho payoka atanena makuta amene uliyayi tiyeni tipange rerun pamene sopano anapanga mgwirizano chisankho ichi basically ni chachiwiri chifukwa zija zinali tinkusa kuphatikiza chisankho ichi tukalowa chimodzimodzi tukalowa ifeyo ngati chipani patoka chifukwa tafika hapo takula tawi tinali anyuwani tinali tango it was launched in July 2018 kenako May 2019 kukalowa amene kuja ndikaphula 19% 20% or more depending on the outcome ya court ndikuti papa ngati naphula 19-20% tili ndi less than a year now panopa ndi 6 years bwa kodi chipani chikukula ndi chikukula kwambiri because tawi chinali chanyuwani sange chiziwa kwambiri pana ndakuchiziwa kwambiri chipani chikuyambira kunsanje mpaka kuchitipa kota mpaka mchinja akuchiziwa kwambiri komanso ndi chipani chomwe mayuthi ambiri akumachikonda kwambiri ndiye tisaiwale kuti chisankho chikubwerachi ambiri mamene akavote koyamba ndi mayuthi kuli mayuthi ambiri ichi chipani cha mayuthi amachikonda kwambiri komanso ndi chipani chokuti chilibe
chili open to aliyense si chipani chokuti AI chakumwera kaya chakudalitiro kaya chapakati ichi chipani cha Malawi wina aliyense nchifukwa choti chifukwa chake ambiri timachikonda ndipo ambiri akufuna kubwera kunoko chifukwa kuti chipani chokomera aliyense ankanena nkulucha kuti ndikufuna Malawi okomera aliyense chipani chokomera aliyense ichi ndiye chipani chowina because chimalola aliyense chimamlandira wina aliyense chabwino zitatheka kuti mwina chipani chanu cha UTM mwapita ku masankho masankho amtsogoleri wa dziko amene mwalephera should we say political career yanu ya Dr. Matthews Ntumbuka idzathera pamenepo so choyamba kulephera ndinadziwa kuti mukana ndinadziwa kuti mukana I was trying to find a better way koma mwina tinene kuti kodi musachisiya chipani chichi ineyo ndikuona kuti chipani chichi mmene ndarowera papa apa ndi kuti ndarowa ngati banja la Katolika mpaka ifa amatero nsembe mwati bwanji mpaka ifa ine nakwatira 2022 panopa mkazi yemweyo so chipani chicho banja solina mpaka ifa ai mene moditu ndi mene tikuchezera ndi Dr. Matthews Ntumbuka mwene tikukamba pano kuti ndi mmodzi mwa amene akupikisana nawo pa mpando wa utsogoleri ku chipani cha UTM akunena tu mobwereza akuti iwowa ngopambana si choncho zona mwina chimene chikuwachititsa Malawi kuti adziti Dr. Matthews Ntumbuka akumayankhula ngati chilima chifukwa amatsindikaso pale mwacha akati tichita chakuti chifukwa ndifuna kumuona kuti even slogan yathu ya chipani anayikapo kuti osaopa osafowoka osatopa you know in life self confidence is very important ukamapita mu game kunena kuti iyi mwina ndikaluza ukaluza tu koma ukapita kuti ine ndikudziwa kuti manager ndikawina ndipo umamenya game umawinadi amanena kuti mawu amatani mawu amalenga chabwino from your own assessment chimavuta njiyani kuti dziko lathu ngakhale tingasinthe bwanja atsogoleri zinthu zizipitirirabe kuyenda mmene zinalili mwina sokubwerera mbuyo kumene ine ndiona ngati kuti nkhani ndiyo kuti mwina nthawi zina atsogoleri amapita mmene muja mwina akonzekera koma sanafike pokonzekera mwina yena apita mmene muja sakumvetsa bwino kuti chikuchitika ndi chani mwina atsogoleri ena mwina apita mmene muja not committed to the cause yosintha zinthu mwina ena amapita mmene muja kuganiza kuti zinthu zizophweka zinthu zizophweka kuyendetsa dziko sizophweka I think iziti muluza nkanena kuti ndale simasewera kuyendetsa dziko simasewera so munthu akamapita mu ndale nchifukwa chinombo chatenga nthawi chimakonzekera wina akonzekera mtsogoleri azikonzekera choyamba aonetsetse kuti akumvetsetsa the complication kuti chinthu chovuta kwambiri ine ndine Katolika chifukwa even anthu achamalo wa unsembe ama akakhale kai ku formation center kumasina kapena kurupi kucha akapite ukachembere 3-4 years akalumbire mene kucha apite ku akakhale pastor akakhale deacon akakhale kai deacon apange masacrament ang'ono kena kwa wansembe kuti tsopano ndi kufikapo penipeni chimodzimodzi kuti ukalowa ndale zija ukudziwa umvetsa bwino kuti chimene upanga ndi chani chifukwa katero ndi kuti ukamayamba ndale zija ndiwe wokonzeka ndiwe uli ready ndithu komanso kudziwa kuthekera makamaka kodi munthu uyu wakonzekeradi kuti akhale leader kusungangonyamuka lero ndi lino kuti basi ndikakhala mtsogoleri usakonzekera maiko akunja atakhala ndi kuwerenga mabuku ambiri amene akhala atsogoleri andale ku UK ndi ku America makamaka amamba konzekera kutali kwambiri by the time akulowa mundale amakhala kuti alirede kuyendesa dziko alirede kuyendesa zinthu za chuma cha dziko komanso ndale mmene ankapangira mkulu wa cha ineso chimodzimodzi namba konzekera kalekale moti ndinokonzeka anthu atakupatsani utsogoleri mukachita deliver ina kana kundipasa utsogolelero ndikuti ndimwe cha PED au plan very quickly au execute properly
komanso I'll deliver the results ndimene ndimapangira amene akuyana ntchito akudziwa kuti ndimene ndimapangira kulikonse mene nali ndi plan execute deliver amene zasamatuka ntchito zamene anga zindipangire umboni chabwino zindichitire umboni. Dr. Matthews Mtumbuka kamba kanthawi tikadakonda tikadamva zambiri kuchokera kwa inu koma nthawi sikutilola mawu anu otsiriza ndi otani? Ine mawu anga otsiriza ndikuti Amalawi ine ndatopa ndi umphawi ndipo ndayenda mdziko lonse la Malawi ambiri tingonena kuti tonse tatopa ndi umphawi tayesa izi ndizi sinathandize pano ndi nthawi yokuti achinyamata ife tiyeni titenge gawo tisinthe zinthu Malawi muno. Ine ngati Matthews Mtumbuka ndine wokonzeka kutithandiza kuti tichoke mu umphawi nafisa Malawi tisimbe lokoma kuti dziko lathu ndi dziko la chitukuko dziko lopita msogolo anthu azichoka mayiko ena kubwera ku Malawi kuzaphunzira kuti munapanga bwanji ndipaseni mpata kuti ndithandize kusogolera komanso kuyendetsa dziko lathu kuti tichoke mu umphawi tisimbe lokoma tikhale pabwino Malawi kukomera tonse Malawi wabwino Malawi upita pasogolo nzotheka zikomo kwambiri. Chabwino mmene monso ndi mmene tatsirizira ndithu program yathu ya exclusive interview pano pa wireless yakanema ya Luntha Television pamenepo ndithu ndi pa Facebook komanso Luntha TV official pamenepo pa YouTube. Dzina langa ndi Helbert Katanda. Tiyamikire kuti mdali pamenepo kutsatira mwachete. Tikumanenso sabata yamawa pomwe ndithu tidzabwerenso ndi program ina ya exclusive interview.